Faint? Waw, mae hynny'n ddrud. Wir am fargen. Mae'n anhygoel yn diwedd bod dau berson yn gallu edrych ar yr un cynnyrch, darllen y tocyn pris ac ymateb mewn ffordd gwbl wahanol. Mae'n dangos yn glir hefyd bod pobl yn ymateb i brisiau mewn ffordd emosiynol, yn ogystal am mewn ffordd resymegol. A nawr, mae rhaid i chi bennu'r prisiau ar gyfer eich cynnyrch a'ch gwasanaeth. Dwi ddim yn hawdd nag yw e. Yn y modiwl yma, byddwn ni'n edrych ar elfennau sylfaenol prisio fel rhan o'r broses marchnata. Mae modiwl llawn arall yn y gyfres sy'n trafod prisio ar ei ben ei hun. Mae hwnnw'n cynnwys llawer o fanylion i'ch helpu i benderfynu ar y prisiau gorau i'ch busnes. Rwy'n eich cynghori chi edrych ar hwnnw wedyn. Rwy'n siŵr y bydd yn help mawr i chi. Yn ôl at ennill a chadw cwsmeriaid. Gadewch i ni edrych ar y gwahanol ffactorau sy'n effeithio ar brisiau. Yn gyntaf, mae'r ffactorau mewnol, y pethau sydd y tu mewn i'ch busnes. Y peth cyntaf a'r mwyaf amlwg yw'ch costau. Beth mae'n ei gostio i chi gynhyrchu'ch cynnyrch neu'ch gwasanaeth. Mae hynny'n cynnwys y deunyddiau craidd yn ogystal â chostau gwneud pethau, felly llafur, amser periannau ac yn y blaen. Peidiwch ac anghofio'r costau pecynnu a storio os oes rhaid i chi gadw stoc mewn warws. Wrth gwrs, os ydych chi'n cynnig gwasanaeth, mae'ch costau'n gwbl wahanol. Yn gyntaf, mae'ch amser chi, peth anodd i roi gwerth arno, a byddwn ni'n eich cynghori i edrych ar y modiwl prisio ar gyfer elw, mwyn cael syniadau am sut mae cyfrifo hynny. Efallai fod costau ynglwm wrth gyrraedd eich cleiant ar y ffordd, ar reilffordd, mewn awyren neu ar y we, ac mae'n siŵr y bydd costau hefyd sy'n gysylltiedig a'ch swyddfa neu'ch canolfan ac offer. Enghraifft, cyfrifiaduron, periannau argraffu ac yn y blaen. Un ffactor mewnol arall sy'n effeithio'r brisiau yw faint o unedau rydych chi'n disgwyl i gwerthu. Os byddwch chi'n disgwyl gwerthu nifer fawr o eitemau, yna efallai byddwch chi'n styried gosod pris is. Os ydych chi'n disgwyl gwerthu un neu ddwy'n unig, yna mae'n debygol bydd y pris yn uwch. Mae ble byddwch chi'n gwerthu'n bwysig hefyd. Meddylwch am botel o lath, enghraifft. Os byddwch chi'n ei phrynu o'r siop gornel leol, mae'n siŵr y byddwch chi'n disgwyl talu pris uwch na phetai chi'n ei phrynu hi mewn arch farchnad. Meddyliwch am ble byddwch chi'n gwerthu, sut y gallai hynny effeithio ar eich prisiau. Ac yn olaf, dyw rhan fwyaf o fusnesau ddim yn gwerthu un cynnyrch neu un gwasanaeth yn unig. Mae ganddyn nhw ystod lawn o nwyddau neu wasanaethau. Mae'r prisiau ar draws yr ystod honno yn mynd i fod yn ffactor pwysig, felly cofiwch ystyried hynny hefyd. Gadewch i ni edrych nawr ar y ffactorau allanol sy'n effeithio ar brisiau. Pethau sy'n tu allan i'ch busnes yw'r rhain. Enghraifft, y prisiau mae'r bobl sy'n cystadlu â chi'n ei codi. Faint mae'ch prif gystadleuwyr yn ei godi am gynhyrchion neu wasanaethau tebyg. Hefyd, meddyliwch am faint o gystadleuaeth sydd yn eich marchnad. Dywedwch mae chi yw'r unig un sy'n cyflenwi tyres yn yr ardal, a falle gallech chi gyfiawnhau godi pris uwch na phetai chi'n un o 5 cwmni yn yr un dref. Wrth gwrs, mae sensitifrwydd i brisiau'n ystyriaeth hefyd. Mewn marchnad sy'n sensitif iawn i brisiau, mae cwsmeriaid yn debygol o newid cyflenwr mwyn cael gwell bargen. Os nad yw'r farchnad yn sensitif iawn i brisiau, bydd cwsmeriaid yn barod i dalu ychydig yn fwy am y cynnyrch maen nhw'n eisiau, heb boeni cymaint am y pris. Pa mor sensitif i brisiau yw'ch marchnad chi? Beth allwch chi ei wneud mwyn eich cynhyrchion neu eich gwasanaethau fod yn llai sensitif i brisiau? Mae hyn yn codi cwestiwn pwysig ynglyn â phrisio. Faint mae'ch cwsmeriaid chi'n barod i'w dalu? Mae'n wirioneddol bwysig i chi ddeall hyn yn glir. Bydd yn help i chi benderfynu sut i bennu'ch prisiau. Mae yna dipyn i feddwl amdano, ond oes e. Mae yna dempled defnyddiol i chi lawrlwytho. Pennu'ch prisiau. Mae'n cynnig ffordd i chi dynnu'r holl ffactorau allanol hyn at ei gilydd. Defnyddiwch eich helpu chi i bennu'ch prisiau.